саллаллаху алейхи ва салламны айтхан затларындан бизге ахыр заманны белгилеринден заман къысха боллукъду деген. Заман къысха боллукъду. Субханаллах, бюгюн кюн, ийнан, аны биз ол заманда джашайбыз. Айтады Ибн Хаджар аль-Аскъалани, айтады. Аскъалани 800-чю джылда джашагъанды, немеде, хиджра бла. Бюгюн кюн не затды? 1444-чю джыл бусагъатда. Ненча джылны? 700 джылдан артыкъ алгъа айтады. Биз ол затны кёзюбюз бла кёрюб турабыз, дейди. Ол заманда айтады. Ол заманны, то есть заманны къысха болгъанын кёргенбиз деген. Ол заманда. А бюгюнлюк кюнде уа? Бюгюнлюк кюнде, джамагъат. Алимле не дегендиле? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны айтхан сёзюне. Заман къысха боллукъ деген. Джамагъат, биз аны, биз керти, биз ол заманда джашагъаныбызны биз кёрюб турабыз да аны. Кёзюбюз бла кёрюб, къулакъ бла эшитиб, биз аны кёрюб турабыз. Киши этер джумушуна джетишалмайды. Биринчиси, айтхандыла алимле, магъанасы дегенде къиллатуль барака, берекет аз боллукъду. Аллах, берекет деген сёз не затды? Магъанасы не затды? Аллах азны кёб этген. Азны кёб этген. Заман турады, дейик сёз ючюннге. Ол кюнню ичинде 24 сагъат турады. Бу берекетин Аллах алыб къояды. Берекетин алгъанды да сен, сёз ючюннге, ол заманда адамла этген затны 24 сагъатны ичинде бусагъатда эталмайды. Не ючюн? Аллах берекетин алыб къойгъан. Ол биринчи немеси, бёлеги, бир къауум алим алай айтхандыла. Магъанасы ол дегенди, заманны берекети кетерик деген. Экинчиси, экинчи къауум айтхандыла, ой, ол хакъ керти болуб, в прямом смысле, керти да алай боллукъ деген. Сёз ючюн, заман керти къысхаргъан этерикди. 24 сагъат, сёз ючюн, аз боллукъду. 23, 22 деген. Бюгюнлюк кюнде аны юсюнден алимле сёлешедиле. Керти да бир кесек заманнга къысха болгъанды деб. Ну, муну юсюнден айтхан алимле энди боллукъду алай деб айталла. Аллаху аълам. Аллаху аълам. Керти да, насколько ол тюздю, билмейме, ансы. Сёз ючюн, энди барыбыз да къараучу, интернетни ачыб къарасанг, бардыла айтханла, талай заманнга къысха болгъанды заман деб. Аллаху аълам. Къаллай бирге ол тюз болгъан. Но алай а, ариу алай боллукъ эсе да. Биринчи къауум берекет кетерик деген, экинчи къауум огъай, керти да заман къысха боллукъду. А сёз ючюн, 24 сагъатны орнуна, сёз ючюн, 23 сагъат, 22 сагъат боллукъ деген. В прямом смысле дегенлей. Андан сора ючюнчю къауум айтхандыла, бюгюнлюк кюнде биз кёрген зат. Интернет чыкъгъанлы бери. Интернет чыкъгъанлы бери. Сёз ючюн. Заманны къысхалыгъы. Машина болмагъан сагъатда, самолёт болмагъан сагъатда, адам, сёз ючюн, бир ыйыкъны барлыкъ джолуна бюгюнлюк кюнде 2-3 сагъат барады. 2-3 сагъат барады. И заманны къысха этеди ол. Заман, то есть кёб заманны барлыгъынгы къысха заманнга бараса. Кёб заманнга барлыгъынгы къысха заманнга бараса деб, бир-бир алимле алай айтхандыла. Аллаху аълам, къайсы тюздю, Аллах иеси билген. Къыямат кюн белгили боллукъду, толу къайсы тюз болгъаны. Но ючюсюню да орну барды. Ючюсюню да орну барды, ючюсю да бола тургъан затладыла, кёрген затларыбыздыла, ючюсюню да орну барды.